Hai, sakantinan attam nam. Ia somoio na·simangna dingtangmancha video ge·sa ra·baenga. Ian Bajengdobani me·chik bi·sa skul re·miting ua sakgipinni noko donga ine koborko man·enga. Aro uni gisepon ua Turaona brangbaana songde Bajengdobani uni ma·gipani bimung aro pagipani bimungko je photo-o niken anga da·ode na·simangna aganatjawaha. Uano photo-niko na·simang nikna gita man·gen. Anga photo-ko na·simangna mesokatenga. Ian me·chik bi·sa. Bilsi 7-san ong·aengkua. Ua, indake dingtangmancha ia somoio an·tangni dongchakenggipa nokko biara watgale brangengaha ba brangaha ine an·ching nikna gita man·a. Iani ma·gipa aro pagiparang na·simang ia me·chik bi·sako rimeode mitelbegen aro ia me·chik bi·sani koborko man·genchim ong·ode ua Turao ong·enga. Uni gimin Turaoniko rimena gita man·gen. Contact number on·atenga. Ia contact number-ona call ka·emingna rimena gita man·gen. Video-de rangsan uiatanisan ong·aia, nisoenggipa sakantikon mitelbea.